Inut Starfield Qatar sai katiki pen ke ongdung ali kachapalong pon. Ex-KPLT Wojaro Starfield Qatar nickname 108 Asar Buramen John Qatar lapen ke Asar Piamen Sika Kropi alang likedo khat khati bongrum arong. Son si alang li long huptok bi arong rong asar phat ning aklong pen kachuru pajirpon. Lapen alang li long li 7 bikha agriculture farming mate sai katiki anat pangcheng ponsi ongdung ali chipalong pon. Alang li pen ke than pon atengki long li banga khaya phan ke jor ington si methang sai tiki pen ke ongdung ali do. Pempor me longle ki jorla ke owe chodet aphan chot lapen longle ke kamlang pu ahormu kaliden anparta longle ki jorla ke owe chopura aphan chot lasi longle ki jor ington si sai katiki si chingrum nang poputa alang lipen ke than pon son si alang li ke klem pona sai watermelon thoithe bonghom hipi berik kowe phingnu phesari voka broiler longhong antarta kaprek sai pangcheng ponsi aninkan bangta ki ongdung ali chepalong pon pusi pherang ke tum kahumri damahot nang chethandon dak media habitum nalitum nang kahumri thega pot surulo nasi non alamang ke nangli nakarju sonsi nilita chethampo mane sonsi nilita Aprange mathalo ke claim ponengi koson si ke claim nei ma pulasi mia tum long si mane idea lo la pen alang tum sta me nang thandak de athema lahai khiti ke claim ke profit thepi alang tum abangke ili tum phanang thandak lo plote alang tum claim mathai velo lasi ili tum bordara long le chuthi po angke jor tekang det po angke nane ade chongda na po kiti ke jang khadu kabe sta me isi kacewan teke lapen ka kisung kadu gawe stame do lasinili hin pena bangke kapachini bangke longle philanga bangke chithi pe stame george det pen nonason kitimiti ke claim charlie don pen ko ansi profit kilo ma lahai stame ili lang don pen chini lo lasi non ladang nili claim lo pining chuning pen si claim lo stame pining bangke watermelon kiti si claim lo ladang Arling alam pen bangke thoithe bonghom pulo lasi nili non laso kiti ke klema long pen si mane idea long lo ilitum bangking sang aso phan list ka chupi bangke chiri si along si per biga long si pharu phobechi ake non laso athe ni ke jor lo pote pharu phoge ke long lo ake ilitum kan si ke los lo lapen ilitum methang non ka chitiki ladak poisa pan invest leke dam ukta kali maximum ladak nili amungkin nam la pen lahai hajira ka du kawe ke pon pen 25,000 bak si invest lo la pen non athe ta chujorlong lo la pen laso athe bangke non market long no molom mane bhar pen laso supply bang upo ma si chiri si to ethe along si la tu mane ke nami pulo aprang bangke amasi non bangke ali lasi ilina long bangke non bang 15 rupees aprang bangke 20-30 lason si damlo amasi hala supply tu bang pe amasi adora vedan non bangke non nili ke mane bang hala keng sang tu mason si pu dawa epi neta mane pan idea we pusita me ilina long ikuma long linpho lintrok linpli linthomra dhal lasonang si Nili non thoithe bonghom la non la ke January 15 tarik sinili elo la pen non kini April 18 alo ho cikloyon thom baksidola cikloyon thom bang si poisa bang ke nili hala kape dam la pen aru non ke bang la so profit bang ke non hisab chelong ateng pulote a profit si ke o nili songalong claim non lo amasi song pen nili tumphan isi package la so check la so long pen si nili bangta mathalo chodeta osumar tumdo juitap deta hino pula su kama thapon pen amasi lahai phak first dak phak si pangreng paprang
nili John Craner cap kapang re John Craner cap along pen nili Ladakh profit long la so long pen si pesari chupunai ponlo vokak chupang reng ponlo la son si punon aro koilar ta punon ahem chikim tu bomlo la son si mane la so poisa long pen si pu pedam bomlo da khiti long si la pen osomar tum admission punon methang kicho na pansta me la da khiti long pen si long bomlo mane elitum ka select ajoine cho Ladakh elitum karbing long leke along le me pikhangja nohok kadim le echokaling da cholong lapen har pusita me Ladaki pijok flola along le lapan siki mela sida meli tum ka select pe namasi ing tan chongda dam ju bang phan pek tikang det po lason pong ke mo phi bang ke jojor thu det lason atum ta du sida me la hai claim det pen poisa ing tan chongda dam pen bang amat si lasu khitia phan alang tu methang chipiduk pen lahai ke som abostu along pen ali chepewa thek pulote Ladakh helo poisa ke onai ke akai lo chongdam long pen ta lasi nili non la oveki mi tom phan pusita me lahai kangri kangkra kichu la pen kichu tap te pen lahai along pen si alang tum sa me ali chepewa ing phan long le phelang do pulote lahai long pen asap su pen simuni re tum ke kaching thurji me claim bur ke thek mati lasi pijo pensiyara kam stame choi lasi ining chipaning ding pona sonte jata loing da pusini lima thalo juning abang ke nili kapedam mane register long sini li chitokla biti mane konsi investment lapen konsi profit ma tu nili lai si calculate lapen ke nili juning abang ke la so along le long ale bang ke pine 30 bak ulai da 30 lakhs bak lapen pinning stame non kapang chinglo la non watermelon along bangka nili ka invest ke pinning 25,000 vet 25,000 pul sitame non nili Ladakh atumi dekpenta gari hom ke dam alo gari hom along 3 ton lasi pinitaro non portupo lasi la non calculate pulote 45 pusita me 80-90 mane nonta 1 lakhs ke par al la si non aro ke ponlang non gari humni ai sab dola 6 ton bak dola lahai lo ke lahai tak da non don troxido ani si ejona bang ke jordan lo la si non asu ki jai thui ta ikli dola langsung si mana cuklen pembom lo, la si lahai pen kadu gawe amount ke la juninga bang ke 30 long lo, pininga bang ke kon si longi ma la si non kapang ching pininge la non watermelon hello pilor long ching lang mati, la si mo la last of voice. News report Karbi Live.